divertidas. Ahora le estoy quitando sus brazos. Le voy a quitar toda la plastilina y vamos a descubrir todos los juguetes que hay dentro del huevo. Blancanieves tiene un hermoso vestido con la parte de arriba azul y una falda amarilla. Aquí está su manga corta con hombrera. Es azul clara y tiene unos detalles rojos. Quitemos esta parte superior azul de su vestido. Blancanieves es una princesa dulce y tímida. Ella también es la niña más hermosa en el reino de su padre. Ahí está su diadema roja con moño. La malvada reina se pone celosa de su belleza y le da una manzana envenenada para hacerla dormirse para siempre. Ahí está el cuello alto de su vestido. Pero Blancanieves no se duerme para siempre. El príncipe le da un beso que rompe el encanto y Blancanieves se despierta. Le acabo de quitar su cabello negro. Aquí están sus labios, rojos como una rosa. Así es como el cuento original los describe. Es la historia de Blancanieves, pero los 7 enanitos juegan un papel importante en el final feliz de esta historia. Ellos son todos personajes encantadores e interesantes. Aquí está su ojo. Y aquí está la última pieza de Blancanieves. Acabo de quitarla. Ahora es momento de que veamos qué hay adentro de nuestro huevo sorpresa. ¡Aquí vamos! Aquí puedo ver muchas sorpresas divertidas. Aquí hay un huevo rosa. ¡Wow! Nos sale una Blancanieves de este huevo. ¡Hola! Esta se ve más tierna. Sí, yo soy tierna. Esta figurita parece ser una Blancanieves más joven, pero tiene el mismo vestido y el mismo peinado. ¡Mira! Está sujetando la falda de su vestido. Aquí está el cuello blanco. ¿Te gusta bailar, Blancanieves? Sí. Se ve tan inocente y bonita. Gracias. Ahora tenemos una caja sorpresa de My Little Pony. Vamos a abrir esto. ¡Yay! ¡Nos salió Pinkie Pie! Siempre es muy alegre y juguetona. Este es un juguete apachurrable. Vamos a jugar con ella. ¡Uy, vaya! ¡Ey! Espero que a ella no le importe, pero es muy divertido jalar, estirar y apachurrar este juguete. Sí, es divertido. Aquí hay una bolsa sorpresa de Littlest Pet Shop. Esta lindura morada ha de ser un lobo o un perro. No quiero decir algo equivocado, así que dime qué crees tú que sea. ¿Tú qué crees? Bien, vamos a abrir este huevo rosa de arriba.
Nos salió otra figura de Blancanieves. Esta se ve diferente a nuestra figura anterior. Esta es obviamente más alta. Sí, es porque ya crecí. Vamos a comparar las dos figuras de Blancanieves. Es difícil escoger una. Da igual cómo esté diseñado el juguete. Es muy fácil reconocer a Blancanieves por su vestido. Mi próxima sorpresa es una canasta de Shopkins temporada 3. Hay 2 Shopkins dentro. Bien, vamos a abrir el primero. ¡Esto es increíble! Nos salió un refrigerador amarillo. Este es un artículo raro. Adivina qué tengo dentro. Puedes ver su sistema de refrigeración en la parte trasera. ¿Qué te parece? Nuestro segundo Shopkin es una empanada morada. Es un Shopkin común. ¡Soy deliciosa! Los dos tienen caras similares. Vamos a ponerlos en su canasta. Ahora tenemos otra figura de Blancanieves. ¡Wow! Esta está más grande. Estas figuras de Funko son juguetes coleccionables y tienen diseños especiales. Normalmente tienen ojos negros tipo botón y no tienen boca. Pero aún así podemos hablar. Ya veo. Otro distintivo es su gran cabeza. ¡Qué bonito cabello, Blancanieves! Puedes ver otros detalles de Blancanieves como su vestido o su diadema. Tip, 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 tirip, tip. Adiós. Bien, aquí hay un pequeño huevo sorpresa. Y un pequeño perrito nos sale de este pequeño huevo. Creo que este es un cachorro. ¿Sí? Está sentado. Sus cachetes son muy graciosos. Se ve muy inocente. Es porque lo soy. Y ahora Olaf está aquí. ¡Hola! Cada vez que veo a Olaf me pongo alegre. Es por eso que quería verlo. ¡Mira su enorme sonrisa! La vida es alegre y bonita. Este es un llavero. Y realmente es la mejor manera de cargar a Olaf y su alegría a cualquier lugar al que vayas. Él es uno de mis personajes favoritos de Frozen. ¡Uy! ¿En serio? Bien, abramos este juguete de Mega Bloks de Bob Esponja. Tengo que juntar algunas piezas. Aquí está Bob Esponja. A diferencia de Olaf, Bob Esponja no es muy alegre. Está casi completo. Los diseños de estas figuritas están basados en películas de Bob Esponja. Así que si quieres averiguar por qué está tan enojado Bob, tienes que ver la película. ¿Escuchaste? ¡Tienes que verla! Nuestra última sorpresa es otro pequeño huevo. Una pequeña Hello Kitty salió del huevo.
Hay flores todo alrededor de su cara, tantas que apenas sí podemos verle los ojos. Yo creo que hizo todas estas preparaciones para un festival. O quizás ella se dedica a la música en Hawái. ¿Tú qué crees? Sí, dinos tú qué crees. La, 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 la. Es adorable. Tú también. Muy bien. Gracias por visitar mi canal Juguetes Felices. Nos vemos.